Соргулаах олохтонноҕуна саргы салаллар. Бу кинигэҕэ Өксөкүлээҕин тирэх оҥостон учууталлар айбыт педагогическай технологиялара сиһилии сурулунна. Учуутал, нэһилиэк салайааччыта сүһэн ылан туһаныан сөп. Павловскай орто оскуолата икки үйэ кирбиитигэр 30 сыл устата Өксөкүлээххэ тирэнэн, хайдах ис хоһоонноон иитэр эйгэни тэрийбитин бу кинигэттэн билсиэххит. Үчүгэй түмүктээх үлэ буолла даҕаны, ол аата бу үлэ сатаныммыт, ол аата бу үлэ технологиялаах диэн өйдөбүл кэлиэхтээх. Туран саҥаны киллэриини олугурбут киһинэн бу Галина Васильевна буолар. Бу оскуола үлэтэ ити билигин нууччалыы эттэххэ инновация диэн этэллэр. Онон буллаҕына кини саҥаны киллэрбит оскуоланан буолар. Нэһилиэк дьаһалтата, депутаттара оскуоланы кытары оҕо иитиитигэр биир ситимҥэ үлэлээн хамсаан кэллибит. Биһи улуу суруйааччыбыт Өксөкүлээх Өлөксөй айымньылара биһи олохпутугар сэргэбитигэр наар тирэх буола тураллар. Онтон бу кэлэр көлүөнэни иитиигэ Өксөкүлээх суруйбут, суруйан хаалларбыт нэһилиэстибэтэ туруга туруктаах буолулларыгар төһүү күүс буолуоҕа диэммин бигэ эрэллээхпин. Мин бу кинигэҕэ икки сүбэ-соргу баар дии саныыбын. Өксөкүлээх чочуйбут айымньылара учуутал киһи өйүн-санаатын сааһылыыр. Иккиһинэн, Өксөкүлээҕи кытта сэһэргэһэн киһи бэйэтин айымньытын, проегын таҥан таһаарыан сөп. Кинигэҕэ оҕону сайыннарыы хайысхалара ыйыллыбыттара уонна нэһилиэк тэрилтэлэрэ, төрөппүттэр түмүллэн кинилэри түмэр инниттэн ыытыллыбыт тэрээһиннэр сырдатыллыбыт буолан, мин санаабар, методическай өттүнэн бу кинигэ наһаа туһалаах. Алексей Алексеевич Кулаковскай сайын кэлиитэ айымньытынан ыһыах сценарийын суруйбуппут ровно ити айымньытынан. Сценарийын туттуохтарын сөп бу кулууп үлэһиттэрэ. Ол курдук биһиэхэ олох хас да сыл субуруччу ыһыахпыт ити сценарийынан Кулаковскай айымньытынан буолбута. Чинчийэр үлэҕэ туттарга наадалаах материал оҕолор докладтарыгар, проектарыгар Алексей Алексеевич Кулаковскайдара, Кулаковскай үлэлэрэ төһүү күүс буолаллар. Мин санаабар, эдэр учууталларга олус наадалаахтар. Булаҥҥыт, ааҕаҥҥыт, чинчийэҥҥит настольнай кинигэ оҥостуҥ диэн сүбэлиибин. Кылаас салайааччытын быһыытынан уолу кыыһы аналынан иитиигэ Алексей Елисеевич Кулаковскай икки улахан айымньыларын туһанан анал программа оҥорбутум. Алексей Елисеевич Кулаковскай Сөбүлээх Өксөй Ортоку алык алгыһы айымньытын ис хоһоонунан уол оҕону иитии уонна Сүрүн туолбут эмээхсин ырыата айымньытын ис хоһоонунан кыыһы иитии. Бу программа сэттэ сыл устата үлэлээн бэһис кылаастан саҕалаан оскуоланы бүтэриэхтэригэр дылы ыытыллыбыт үлэ ис хоһооно, кэтээн көрүүлэрэ, түмүктэрэ бу кинигэҕэ киирдилэр. Иитэр эйгэ үлэһиттэрэ бу анал программаны туһаныҥ. Үөрэҕирии систематыгар саҥа стандарты олоххо киллэрии кэмигэр Өксөкүлээх Өлөксөй айымньыларын көмө тирэх оҥостон, ыччаты иитэр үлэ хайысхаларын чопчулааһынын, сааһыланыытын бу кинигэттэн туһаныаххытын син. Билигин саха киһитэ хайдах бэйэтин дьаһана сылдьыахтааҕын, хайдах кэлии дьону кытта туруулаһыахтааҕын кэпсииллэр этэ. Ол сүүрбэ сыллааҕыта этэ. Ону ааҕаммын билигин толкуйдаан көрдөхпүнэ, элбэх сөпкө эппитибит дии саныыбын. Ол сүүрбэ сыл иһигэр биһиэхэ билигин манна дьэ сайдыы балысханнык кэллэ. Ол тимир суолбут, гааспыт, араас омук кэлбитэ, суол оҥоһуллубута олох күүскэ аһайынна. Онон биһи онно бэлэм буоламмыт тэҥҥэ сылдьыахтаахпыт, тэҥҥэ туруулаһыахтаахпыт диэн өйдөбүллээх. Онтон барыгытыгар сөбүлүөм этэ, бұл биһи төрүт дьарыкпытын умнуохайын диэн Өксөкүлээх Өлөксөй айымньыларын булан ааҕын, театр тустар туһанан.